Oración por el sonido del shofar. Baruch atah Yahweh Eloheinu melech hashamayim ubehaaretz, asher kideshanu bemizbotav vetzivanu lishmoa kol shofar. Bendito eres tú, Yahweh, Elohim nuestro, Rey del cielo y de la tierra, que nos has santificado con tus mandamientos y nos has ordenado escuchar el sonido del shofar. Bye.